даҽа ганкахьала, нас, аԥсҭазаара иқәшьшьы акәымкәа, ацара акәымкәаны, ирласны, абри еилашуа амшын ацәқәырԥеиԥш абас иахьцоз, ҳаԥсҭазаара ҳамбаӡакәагьы иагеит иара. Ҳашықәсқәагьы знаҳҵаз зны-зынла уанхәыцуа, иабацеи ҳашықәсқәа ҳәа. Аԥсҭазаара ԥхьаҟа ицоит, аха аибашьра ҟалаанӡатәи аԥҳәыс, уи сара схы иадыскылаӡом иуҳәо, избан акәзар, сара сҽахьынӡасыԥсахыз нас сықәреи ажәрахь сааскьо салагеит акәымзар, ус уиаҟара егьызбом схаҭа. Аха сахьынаԥшы-ааԥшуа, аԥҳәыс лхаҭагьы лҽылыԥсахит, избан акәзар, лара лрольгьы аҽаԥсахит аԥсҭазаараҿы. Лыбӷа иқәылҵаз рацәахеит азыҳәан, лхаҭагьы, иџьоушьаша, убас иоуп аԥсҭазаара, убӷа иқәуҵо, иуго, иуҵоукуа заҟа ирацәоу, заҟа амҽхак дуу аҟара, убриаҟара ухы лаурҟәӡом, ухы ҳара лауркуеит. Убриоуп абри аԥсуа ԥҳәысгьы иахьа сара сгәанала, нас ус исықәшаҳаҭымхо ҟалар ҟалоит, ҳәарада, аха сара сгәанала аԥсуа ԥҳәыс заҟа лҭакԥхықәра еиҳахаз аҟара, лыхгьы еиҳа иҳаракны илкит. Аибашьра ҟалаанӡагьы аԥҳәыс хазынагьы дыҟан, аԥҳәыс зуалԥшьа бзианы еилызкаауаз дыҟан, иззеилымкаауаз дыҟан, нас еилкаауп, аха аиҳарак аԥсуа ԥҳәыс лзыҳәа иуҳәозар, аԥсҭазаара иахьа ԥхьаҟа изго, иаԥхьагылоу аԥсуа ԥҳәыс лоуп. Сара сфеминисткаӡам, ус аӡәгьы игәы иаанамгааит, сара ахацәагьы ҳаҭыр рықәысҵоит, аҳәсагьы ҳаҭыр рықәысҵоит, насгьы еиҩысшаӡом аҳәса, ахацәа ҳәа аҭакԥхықәра аныҟоу уи зегьы еицыргароуп, аха аибашьра ашьҭахь маҷк ахаҵа, нас ибӷа иқәыӷәӷәоз рацәахазар акәхап, нас уа блокадагьы алаҳҵозар, маҷк аҟара аҩбатәи аҭыԥ ахь диасуа далагеит. Аԥсуа ԥҳәыс абри имылдазшәа збоит убри аҭакԥхықәра, иаҳҳәозар, нас уажәы символла аҭакԥхықәра абираҟ, лара иаҳа имхны аԥхьаҟа ддәықәлазар. Уи иамоуп абзиарақәагьы, иамоуп ацәгьарақәагьы. Избан акәзар, ҳара ҳатрадициатә ԥсҭазаараҿы, ҳаԥсуараҿы маҷк ахьысҳарақәагьы цәырнагоит. Шәара шәазхәыц, аԥҳәыс лроль ахаҵа ироль аасҭа ианыҳаракха, аҭаацәараҿы лара аԥыжәара анылга, ауаажәларраҿгьы илҭаххоит аԥыжәара агара, егьылгоит. Ус анакәха, ҳара ҳатрадициатә, ишԥасҳәари, аиҿкаашьа, ҳаԥсуара, уи аҿы маҷк аԥсыҽхара убо иалагоит. Владислав Арӡынба, иԥсаҭа бзиахааит. Владислав Арӡынба ус иҳәеит, уи зныкымкәагьы рҳәахьеит, ари аибашьраҿы анацәа ишәылшаз рацәоуп, анацәа шәоуп аиааира згаз ҳәа, уи Сасналиевгьы иҳәахьан. Уи ҳәарада, нас, аибашьра згаз ҳҵеицәа роуп, аха анацәа ирылшаз усҟан. Сара исгәалашәоит, сара саҳәшьа лыла издыруеит, нас, избан акәзар, нас, сара сыхшара дыҟаӡамызт, аха саҳәшьа лԥацәа, са стәқәа, сашьцәа зегьы меибашьуази, нас, уашьагьы уан даныҟам анык уаҩызоуп, нас, уашьа изын. Анацәа, аиҳәшьцәа ирхыргаз даара ирацәоуп. Сара зыӡбахә сымоу уажәы, нас, аҩны итәаны игәырҩоз урҭгьы ирхыргаз рацәоуп, аха иҟоуп анацәа зхәыҷқәа ирывагылазгьы, уаҩтәгьы ҳәатәуп, избан акәзар, еибашьуаз урҭгьы анацәан, усҟан аӡӷабцәа ирывагыланы зхәыҷқәа аибашьра иҟаз анацәа. Са исгәалашәоит, лыҷкәын даныршь, аибашьра ицаз ларгьы дҭахеит ан, Амҷба Алмасхан иан. Ус иҟоу рацәаҩуп сара уажәы иахьа исгәаламшәо. Уи нахысгьы зхәыҷқәа рхәыз, зхы иамыхәо иаанхаз аинвалидцәа, ранацәа, абар 24 шықәса иреиҳауп урҭ рхәыҷқәа, урҭ хәыҷқәаӡам шьҭа, урҭ хацәоуп, убарҭ ахацәа рбара иаҿуижьҭеи, заҟаҩгьы рыдунеи рыԥсахзеи, аԥсҭазаара бзиак ишазыԥшыз, убри азыҳәан анацәа ирхыргаз, анацәа ирылдыршаз даара ирацәоуп. Иҟалап, нас, абаҟа ыҟаӡам, збаҟа ыҟам, рацәаҩуп иахьатәи аамҭа азыҳәан. Иахьа алацәажәара иаҿуп, Фазиль Искандер иҳәан зны, дыԥсаанӡагьы иҳәон, убри игәгьы иалан, Сариа Лакоба Нестор иԥҳәыс афырхаҵара аазырԥшыз, зхаҵа дзымҭиз, аԥсра аҿаԥхьа, аԥсра иаԥылаз, ачарҳәара ҟамҵакәан ауаҩы, уи аԥҳәысра мацара акәӡам, уи дфырԥҳәысуп, аха уигьы лбаҟа ҳамаӡам. Ахәыҷраҟынтәи агәызианра имыжьӡо. Акы, ҩба, ашәҟәыԥхьара, хԥа, атеатр абзиабара. Аспорти сареи еснагь уиаҟара ҳаизыуааӡагәышьамызт, аха аспорт иалаз сҩызцәа рацәаҩымызт, цәгьалаҵәҟьа бзиа избон. Цәгьала ҳаҭыр рықәысҵон. Нас бзиа избон цәгьала акәашара, схаҭа скәашаӡомызт, аха акәашара бзиа избон. Кәтол ақыҭаҿы ахор дуӡӡа ҳаман. Уажәы иџьоушьар ҟалоит иануҳәогьы, аха 200-ҩык, 300-ҩык асцена ианеицықәлоз уамашәа иҟан. Усҟан ашколқәагьы дуун, ақыҭақәагьы дуун, ауаа рацәаҩын, даҽакала иҟан зынӡаск аԥсҭазаара. Сара исгәалашәоит, Кәтолтәи абжьаратәи ашкол аҿы иреиӷьыз арҵаҩцәа аус руан, аурыс ҳазҭоз арҵаҩы Сыҷнаа ҳәа дыҟан, Алықьса Ҟараман-иԥа, аурыс бызшәеи алитературеи ҳаиҭон. Сара аурыс литература абзиабара ахьыскыз убри иҟынтәи ауп. Аурыс литература аклассикцәа зегьы, ахрестоматиа ианызгьы, апрограмма ианымызгьы, ианызгьы, усҟан зынӡаскгьы ихысӡомызт, апрограммаҿы иҟаӡамызт, иаҳҳәап, Блокгьы дыҟаӡамызт, ҿыц данцәырҵуаз ауп, нас, кырмыҵуеи, 70-тәи ашықәсқәа ракәын, асоцреализм зынӡа ашәҭра ианаҿыз ашықәсқәа ракәын азыҳәан, уа ианымызгьы, иара ибзианы идыруан азыҳәан, иара иаҳзеиҭеиҳәон. Уи иазыӡырҩуаз, ҳәарада, нас аӡәык-ҩыџьак ҳакәын акласс аҿы, аха аӡәык-ҩыџьакгьы ыҟамызи, уигьы акраҵанамкуеи, аха зегь дара роуп, убриаҟара дырҵаҩы бзиан азыҳәан, абри иззеилымкаауазгьы, иара аурыс бызшәа бзианы иззымдыруазгьы ыҟамызт, иззеилымкаауазгьы ӡырҩуан. Ираҳар, еилыркаар рҭахын. Нас ашәҟәы иаԥхьаӡомызт, аха иара иеиҭеиҳәоз убриаҟара аинтерес аҵаҵаны изыӡырҩуан. Сара иахьагьы даара сгәы иалоуп, нас идунеи иԥсаххьеит, иԥсаҭа бзиахааит. Уи еиԥш, нас, сара саб иаҳәшьагьы рҵаҩы бзиан, аурыс литература лҭиуан, аԥсуа литература зҭиуаз рҵаҩы бзиа дҳаман, Палаванӡиа ҳәа дыҟан, дыҟоуп иахьагьы, иқәрахь днеихьеит, аха иԥсы ҭоуп. Аха урҭ, нас, уи ажәытәтәи акогорта ҳәа изышьҭаз арҵаҩцәа ракәын. Избан акәзар, усҟан Горки ихьӡ зхыз аԥсуа ҳәынҭқарратә арҵаҩратә институт иалгоз убас еиԥш иҟаз адиплом рырҭон, иахьнеилакгьы уи адиплом даара акраҵанакуа иҟан. Сгәы иалоуп иахьа маҷк убри аус ахьхьысҳахаз. Сара сызҭаларц исҭахыз аинститут аҿы ашколтә программа акәӡамызт, еиҳарак уа зынӡа даҽа программан, уи арҿиаратә программан, атеатртә программан азыҳәан сара иаразнак сҭамлаӡеит аинститут. Сара ашкол саналга 16 шықәса ракәын исхыҵуаз азыҳәан, сани сареи убас еиԥш аиқәшаҳаҭра ҳабжьаҳҵеит. Сара атеатртә институт сҭахын аханатә аахыс, уи исҭахын саныхәыҷыз аахыс. Аха лара ус лҳәеит, ҩышықәса, лҳәеит, 18 бхыҵаанӡа џьаргьы бцар ҟалаӡом, ҩышықәса ара бҭал. Нас иахьыбҭаху бца, лҳәеит. Ус лгәы иаанагон лара, рыцҳа. Нас ҩышықәса сынҭалалак, ахԥатәи акурс аҟны сыннеилак, ушьҭа сҩызцәа ҟалоит, сзанааҭ ҟалоит, ушьҭа аԥсахра сҭаххаӡом ҳәа. Аха акы бзиа ианубо уамашәа, уи акагьы анагӡомзаап аамҭа. Ҩышықәса анҵы саалыдгылеит. Афилологиатә факультет сҭалеит ара Аҟәатәи аинститут аҿы. Аҩбатәи акурс анасыркы, ибзианы исыркит, 5 ҳәа акгьы, аха сааин саалыдгылеит, сдокументқәа алсхуеит, Москваҟа сцоит, Москваҟа сцоит ҳәагьы акәӡам. Уигьы принципла исымаӡамызт. Актиорра сҭахын аԥхьа, аха актиорцәа ргәыԥ рышьҭуан Қарҭҟа. Сара сан убас еиԥш иҟаз патриотын, Қарҭҟа мап лҳәеит, ҟалашьа амаӡам лҳәеит, Қарҭ мап ацәылкит, рбызшәагьы сҭахым, даргьы сҭахым ҳәа. Саб иаҳа дызаазгар ҟалон, избан акәзар, саб иаҳа дуаҩы ԥшқан. Аха сан лпринципқәа цәгьан, ус дылзызаагаӡомызт. Нас абас еилаҳкааит ГИТИС, иҟоуп уа атеатрдырратә ҭҵаара, атеатрҭҵаара афакультет. Избан атеатрҭҵаара? Избан акәзар, аԥхьарагьы бзиа избон, аҩрагьы маҷк бзиа избон. Алықьса Аргәын далгахьан, уи аганахьала аҵара иман. Ус сеиҳәеит, иаҳа еиӷьуп, избан акәзар, иҳәеит, уа нас акцентк уоуеит, егьиуеит, нас ицәгьоуп арантәи, нас уи, насгьы аконкурс уа 1000-ҩык ҭалоит ҭыԥк аҿы, актиорцәа рҿы, насгьы иаурысқәам, уи аҟара ибзианы ирыдыркылаӡомызт, ус иҟан, уи иахьагьы ус иоуп. Арахь гәыԥла ҳцаӡомызт азыҳәан, ус иҳәеит, иаҳагьы еиӷьуп, иҳәеит, ҳара дҳамаӡам атеатрҭҵааҩгьы, иҳәан. Сара исыздырӡомызт усҟан Аԥсны атеатрҭҵаара шаҭахымыз уи аҟара, сгәы иаанагон уи даара иаҭахуп ҳәа. Ажәакала, абас ала уахь схы сырхеит. Иааҟаз зегьы аартран. Избан акәзар, сара Москва раԥхьаӡа санца, 18 шықәса схыҵуан. Иара иаазбоз зегьы, нас убриаҟара атеатр бзиа избон, са сзыҳәан аспектакльқәа зегьы-зегьы аартран, избан акәзар, аԥсуа театр аҿтәи аспектакльқәа рыда сара асценаҿы аспектакль сымбаӡацызт усҟан, ҳәарада, насгьы убри аҩыза аамҭа сақәшәеит. Ефрос иаамҭа, Любимов иаамҭа, Ефремов иаамҭа, Волчек лаамҭа, нас Урыстәыла зегьы атеатртә бум шырҳәо еиԥш, 70-тәи ашықәсқәа рызбжазы убас еиԥш иҟан. Еицасны акәын аспектакль ҿыцқәа, аформа ҿыцқәа, аԥшаара ҿыцқәа, ҿыц ицәырҵыз ыҟан атеатрқәа, уаҩытәыҩса БДТ, усҟан Ленинград ахьӡын, Санкт-Петербург, зехьынџьара Мельтенис итеатр Паневежис, даара ибзиан, Свердловск, уажә Екатеринбург ахьӡуп, атеатрқәа рацәаны, акиностудиа бзиа аан уаҟа, Одесса. Ҳарҭ актәи аҩбатәи акурс егьи нас ахԥатәи ахь ҳаннеи, аспектакль бзиа ҳбоит ҳәа ҳанцоз ыҟан Паневежис, ҳанцоз ыҟан Свердловск, ҳанаауаз ыҟан Қарҭҟа, Қарҭ, избан акәзар, Чхеиӡе дыҟан, Қарҭ дыҟан Стуруа, даара ибзиан, Кавказский меловой круг, егьи убри аамҭа, убарҭ зегьы-зегьы усҟантәи аамҭазы ҳәа, абарҭ атитанцәа, урҭ рспектакльқәа мацара ракәӡам, арепетициақәа, Еиҳарак ирацәаны арепетициақәа сара Рейхельгауз ирепетициақәа рҿы ҳцон ирацәаны. Нас усҟантәи аамҭазы Маиаковски атеатр ҳавараҿыҵәҟьа, нас ГИТИС авараҿыҵәҟьа иҟан, Гончаров ирепетициақәа рацәаны. Аԥсҭазаара уамашәа иссирын, аинтерес аҵан. Москва исхызгаз аамҭа иахьагьы сгәы аладууп, избан акәзар, ауаҩы данҿоу амегаполис аҿы иибо, иаҳауа даара инаҭоит аԥсҭазаараҿы амч, нас егьа иуадаҩзаргьы, убри даиааиртә еиԥш, игәы камҳартә еиԥш, иҩныҵҟатәи идунеи арҭбаауеит, иарбеиоит, зны-зынла иҟамло адәахьы уиаҟара цыфа имоургьы, амни иҩныҵҟала доуҳатә цыфа, иҩныҵҟантәи амч ааигартә еиԥш иоуеит алшара. Хәышҭаарақәа, амилаҭтә хәышҭаарақәа, атеатр, амузеи, аԥсуа милаҭтә библиотека, иаҳҳәап, аԥсуа ҭҵааратә институт, аԥсуа университет, аԥсуа факультет, аԥсуа филологиатә факультет, ирацәоуп нас уи аԥсуа школқәа. Аха рыцҳарас иҟалаз иахьатәи аамҭазы ҳара аԥсуа школқәа ҳамаӡам. Уи ҳгәы иаанагоит, иҳамоуп, ҳамоушәа ҳаҟоуп, аха иахьа 4-тәи акласс аҟынӡа ахәыҷы аԥсышәала аҵара ирҵаны, нас 5-тәи акласс аҟынтәи аурыс ахь даниаҳгалак, иара ани аԥшь-классқәагьы уиаҟара ссирны бызшәа изымдыруазар, нас 4-тәи акласс аҟынтәи 5-тәи аҿы даннеилак, нас зынӡаск ибызшәа ӷархоит. Бызшәа бжамҽамны ианыҟоу, арҭ дара рхаҭақәагьы бжамҽамны иҟаҳҵоит. Избан акәзар, урыс бызшәалагьы усҵәҟьа иӷәӷәаны ҳаҟаӡам уахьгьы. Иангәарҭо агәаҭарақәа аныҟоугьы ҳара ибзиаӡаны иаадыруеит ҳхәыҷқәа аурыс бызшәа азыҳәангьы ишыссирым. Аурыс бызшәаҿгьы ибжамҽамны, аурыс аԥсшәаҿгьы ибжамҽамны ахәыҷқәа убасшәа иҳааӡо ҳалагеит аҵыхәтәантәи, уи иахьа акәӡам, уи иацы акәӡам, ари апроблема иҵуазеи сара ианысгәалашәо, 30-ҟа, 40-ҟа шықәса ҵуеит, сара исгәалашәон ари апроблема иалацәажәоижьҭеи. Лаҳраҭ бзиахааит, Емма Кьылба, сҩыза гәакьа лакәын. Лаамҭа нымкәа лыԥсҭазаара далҵит. Ус лҳәон, аԥсуа бызшәа кодуп анцәа иҟынтәи иаауа, иаҳзеиқәырхар, иара ҳаиқәнархоит ҳәа. Убасҵәҟьа иҟоуп аԥсуарагьы. Аныха иашьцылаз алапҟьа гәыдиҵон ҳәа, иахьа хәлаанӡа аԥсуара, аԥсуара, аԥсуара ҳәагьы ҳандәықәлалак, иарбан темазаалакгьы аԥсуара ԥшьуам. Иахьаҭахугьы, иахьаҭахымгьы, аԥсуара атәы ҳәо ҳаналагалак, аԥсуарагьы абри иахьеи уахеи ушәуҵо амаҭәа ианаҩызахалак, нас аҳаҭыр лаҳарҟәуеит. Иара аҳаҭыр лаҟәӡом, иара ахаҭа. Иара ахаҭа шыҟац иҟоуп, аныха алапҟьа гәыдуҵеит ҳәа ишныхо еиԥш, аԥсуарагьы, аԥсуа бызшәагьы уи ацәгьа дара ирнылаӡом, ишәытаны изныло ҳара ҳауп. Со всех концов страны идут письма в Дом народного поэта Абхазии Дмитрия Гулия. И вот мы в гостях у основоположника абхазской литературы, депутата Верховного Совета Союза ССР Дмитрия Гулия. Зегь реиҳа иуадаҩу, ииашаҵәҟьаны, аиҿкааратә усқәа роуп. Иахьатәи аамҭазы аҭагылазаашьа уадаҩуп Дырмит Гәлиа иҩны, избан акәзар ари ахәышҭаара ахыбра даара иԥсыҽуп. Иахьа ҳара ирацәаҩны аҭааҩцәагьы ҳадаҳкылоит сҳәар, иҳазҳадкылаӡом, ҳацәшәоит. Иара ахыбра ҳацәшәоит, аҭагылазаашьа ҳацәшәоит, амардуан ԥсыҽуп ҳацәшәоит, ақәа наулак икылсуеит, иҟауҵозар шьаҭанкыла аиҭарҿыцра зҭаху ауп, аха сынтәа аплан ҳаларҵеит аиҳабыра, исҳәарц сҭахуп, ииашаҵәҟьаны даара еилкаарыла иазнеиуеит, алшара атәы уи ҽакуп. Насгьы иаҳҳәап, акультура аминистрраҿы ииашаҵәҟьаны даара ахылаԥшра ҳарҭоит, азҿлымҳара рымоуп. Иара аколлектив аҿы аус зуа, акыр шықәса раахыс аус зуа ауаа роуп, ибзиаӡаны амузеи аус бзианы ирдыруеит. Иара експозициак аныҟарҵо, цәыргақәҵак џьара ианаҳго, иубоит, уи сара схаҭа иҟасҵоит сҳәаӡом, салагаӡом, избан акәзар, сара сгәанала, дасу иара иидыруа, иитәу аус ҟаиҵароуп. 1990 шықәса рзы аибашьра ианалага аҽны, аҽныҵәҟьа инаркны, убас иҟалеит, нас сыԥсҭазаараҿы аусура салагеит аԥсуа телехәаԥшраҿы. Аԥхьа ателехәаԥшра акәӡам, арадиоҿы. Нас уи аибашьратәы салацәажәар сҭахӡам, избан акәзар, уа ҳазегьы нас ҭаацәак еиԥш ҳшыҟаз уи уажәы зегьы ирҳәоит, саргьы ҿыц ҳәа акгьы сҳәаӡом, аха убас ҳаихӡыӡаауан, убас бзиа ҳаибабон, убас аӡәы машәыр имыхьындаз, аӡәы акы изыҟаҵандаз, аӡәы ҳицхраандаз ҳәа ашькылкыҩцәас ҳаҟан уҳәар ауеит. Џьара акы сацхраандаз, изакәызаалакгьы акы сахәандаз ҳәа мацара акәын. Аибашьра анеилга ашьҭахь акы, шықәсык аҟара арадиоҿы, уаҵәҟьа нас алитературатә хәҭа, асахьаркыра алитературатә хәҭа ҳаҟоуп, убра еиҳабыс сыҟан, нас уагьы адырраҭарақәа ҟаҳҵон. Нас Руслан Ҳашыг иҳәеит, абри аибашьра иазку, нас иара аибашьра иазкны аибашьцәа ракәымкәа, аибашьра аҿы ааха зауз аҭынчуаа, иаҳҳәозар, аԥсышәала. Аха урысшәала акәын иара адырраҭара шыҟаз, «Война без правил» ахьӡын. Убри ала ҳалагеит, убри алоуп сшиасыз нас ателехәаԥшрахьы, убри ала салагеит. Иахьагьы абри сыбжа сымнахызшәа сыҟоуп убарҭ аҭоурыхқәа. Убри аибашьра зхьысыз иӷәӷәаны, аҭынч ԥсҭазаараҿы иҟаз аҭынчуаа имеибашьуаз, афронт аҿы иҟамыз, оккупациаҿы инхаз ҳауаажәлар ирхыргаз атәы, уи даара ицәгьоуп аҳәара. Убри ҳаҿын ҩышықәса, иахьеиԥш исгәалашәоит. Нас сара исзымычҳаҵәҟьеит. Аӡәы 20 шықәсагьы уи ала, темак ала аус иуазар ауеит, нас даҽакала игәы ыҟазар акәхап, сара сгәы иаҳа имаҷшәа иоуп азыҳәан, нас аҟазарахь ҳаиасит. Аамҭа ихаҿсахьақәа рыла ҳалагеит. Зегьы-зегь реиҳа исгәалашәо, адырраҭарақәа рацәан, ҳәарада, уа Лео Касланӡиа изкыз адырраҭара аҟан, нас уи аҩыза амҽхак ду змаз актиор ду дмаҷуп, дыҟан, Минадора Зыхәԥҳа илызкыз адырраҭара сыман, ирацәоуп. Зегь реиҳа исгәалашәо схаҿы инхаз, Заира Бигәааԥҳаи сареи ҳалагеит адырраҭара, иахьӡын иара «Ашьҭа». Убраҵәҟьа дҭаҳхит Нырбеи, иԥсаҭа бзиахааит, Аԥсны жәлар рартист Нырбеи Камкиа. Убас иҟалеит абри адырраҭара, абри ишԥарҳәо, игәы иааҭаз зегьы абас иааҭыхны ҳаԥхьа ишьҭеиҵазшәа, абас иаартны. Нас иҷкәын аибашьраҿы дҭахеит, иара ихигаз рацәоуп, актиор дуӡӡоуп, дуӡӡан, рыцҳа. Схаҿы инхеит убри аус анадаулоз, схаҿы инхеит иара дшазыҟаз. Еилыскаазгьы убри ауп, ауаҩы заҟа ихаҭа ибаҩхатәрала ддуу, уаҩрыла ддуу, хаҭарала ддуу аҟара, убриаҟара аус ицура мариоуп, аус идулара мариоуп. Абри сара ииашоуп ҳәа исыԥхьаӡом. Иабанӡа иашоу? Маҷк сықәрахь снеиуа саналага, 20 шықәса анысхыҵуаз иаасҳәоз зегь иашаз џьысшьон. Сасыхра баҩхатәра змоугьы аӡә дыҟоуп ҳәа исыҟамызт. 25 шықәса анысхыҵуаз усҵәҟьа сыҟамызт, аха исҳәо иашоуп ҳәа сыҟан. 30 анысхыҵуазгьы аиаша саҩсыр, ииашам ихәахәа акы саҩсыр ҟалом ҳәа сыҟан. Уажәы, нас, амцҳәара салагеит сҳәар, ԥхашьароуп, аха сагьзалагом шьҭа, аха амцҳәара акәӡам иҟоу. Маҷк уиашагьы ауаҩы дамхәуазароуп, ауаҩы дамшьуазароуп, ауаҩы дызшьуа аиаша сара сақәшаҳаҭӡам, сиашамзар ҟалоит. Иҟоуп, ауаҩы дызшьуа аиаша, уи ахәахәа аасҭа иацәоуп. Сара сгәанала, насгьы аԥхьан исҳәан еиԥш, иабанӡаиашоу сара сиаша? Избан акәзар, зегь реиҳа исҭахуп сара исҳәо ауаҩы идикылар. Сҳәандаз, ираҳандаз аасҭа, уи аныҟоугьы аамҭақәа ыҟам, уигьы ашықәсқәа амоуп иара. Аа, сырбандаз, исҳәандаз, ираҳандаз, уи ҽакуп. Агьи, абри ала акы сахәандаз ҳәа, абри исҳәо акы иахәандаз ҳәа ауаҩы данхәыцуа, ииҳәогьы аԥхьа цәгьала дазхәыцны, ишәаны, изаны, нас иҳәоит. Усҵәҟьа сыҟоуп сызҳәом сара, ҳазегьы аемоциақәа аԥхьа игылагәышьоуп, аха еснагь убри иахьа нас схәыҷӡам, аха саагылазар убриоуп, убри аганахьалоуп абри аизҳара ахьысҭаху. Асоциалтә аҳақәа, нас, уи зынӡа иҷыдоу темоуп, ҳәарада, ас еилагәаны аҳәара цәгьоуп. Саргьы нас зны-зынла Facebook аҿы акы анысҵоит, егьиуеит, са сҭоуп, ирҳәогь сазыӡырҩуеит, егьиуеит, аха еиҳарак абри аицәҳарақәа, егьиқәа ахьыҟақәоу, егьиқәа уиаҟара сыҟаӡам азыҳәан, исмаҳауагьы рацәоуп, исызмыԥхьо рацәоуп. Насгьы аамҭа уиаҟарагьы иабаҟоу, ирацәангьы уахынла зны сынҭалоит, сааҭ бжак, сааҭк аҟара, аха сара игәасҭаз убриоуп. Ауаҩы иара дзеиԥшроу еиԥшроуп, ицәажәашьагьы зеиԥшроу, нас иара идырра ахьынӡаҟоу, иахьӡузеи, иламыс ахьынӡаҟоу, убасоуп ауаҩы, нас ани асоциалтә аҳаҿы днеир ҽакала дҟалома? Асоциалтә аҳаҿгьы иԥсҭазаараҿы дшыҟоу еиԥш дыҟоуп. Џьоукы-џьоукы аник ргоит, избан акәзар, абри хәыҷык рхы иацәыԥхашьозаргьы акәхап. Сара сгәанала, урҭ иаҳа маҷк аламыс рылазаргьы ҟалап, избан акәзар, рыхьӡҵәҟьа аҳәара иацәыԥхашьоит. Ииашоуп, уара критика акы иазуур уҭахуп, акы угәамԥхеит, аха умаӷьыкәа, умыцәҳакәа, аӡәы ихьымӡӷ длымырҟәыкәа, аӡәы хьымӡӷ имыргакәа, уаргьы ухы ахьымӡӷ амыргакәа, иуҭаху уҳәар ҟамло. Аԥсны уи азыҳәан адемократиа ыҟоуп. Абри аибашьра еилгеижьҭеи ҳара ҳаҟара адемократиа змоу тәылак ыҟоуп ҳәагьы сыҟам, аиаша шәасҳәоит, атәылақәа зегь са исыздыруам, аха сгәы иаанагоит, даара адемократиа ахьыҟоу атәылаҿ ҳаҟоуп. Азыҳәаны уҳәашьа маҷк иааурԥшӡар, аԥсуара иашьа шәаланы. Џьоукы ус рҳәоит, аԥсуара иԥхашьароуп ҳәа шәҳәан, ҳаҵашәырбгеит ҳәа. Аԥсуара акәӡам ҳаҵазырбгаз, аламысдароуп ҳаҵазырбгаз. Ус рҳәоит, анцәа дуицәымӷзар, аиҭакра аамҭаҿы уҟалааит ҳәа. Аиҭакра аамҭа еснагь иуадаҩуп, аиҭакра дуӡӡақәа анцо, нас система дуӡӡак еилаҳаит, ҳәарада, уа узыргәырӷьаша маҷуп, аха даҽа ганкахьала аинтересгьы аҵами, даҽа ганкахьала, нас, аԥсҭазаара иқәшьшьы акәымкәа, ацара акәымкәаны, ирласны абри еилашуа амшын ацәқәырԥеиԥш абас иахьцоз, ҳаԥсҭазаара ҳамбаӡакәагьы иагеит иара. Ҳашықәсқәагьы здаҳҵаз зны-зынла уанхәыцуа, иабацеи ҳашықәсқәа ҳәа. Избан акәзар, аԥсҭазаара убас иласны, убас ахҭысқәа цон, убарҭ ахҭысқәа убасҟак аглобалтә ҟазшьа рыман, ну, ҳара ҳаԥсҭазаараҿ, ҳара ҳҳәынҭқарра аҩныҵҟа, иҳамбаӡакәа ицеит. Акы ҳшаҿыз, акы ҳшазгәаҟуаз, аха даҽа ганкахьалагьы аинтерес ду рыҵан. Уа иҟан абзиабара, уа иҟан ацәымӷра, уа иҟан аусура, уа иҟан аихӡыӡаара, аибабара, зҳәаз еиԥш, ирацәан ацәаныррақәа уа иҟаз. Ацәа ҳалан ҳәа са исгәалашәом аамҭак аныҟаз. Иҟами ари ашәак рҳәоит, убас иҟалеит, абџьар шьҭаҳҵартә иҟамлеит ҳәа. Нас ҳара ҳабџьаргьы, ателехәаԥшраҿ аума, даҽаџьароума ҳабџьарс иҳамаз ҳажәа акәын, ҳусура акәын. Убри ҳусура шьҭаҳҵартә еиԥш, иахьа уажәраанӡагьы аамҭа ҟамлеит, аха даҽа ганкахьала уи даара интересуп.